Tikulandeni kuna kulikonse kumene mukulonera pano pa VNV Media TV mu program ine ya Hymns of Hope imene timakupasirani lero Sunday nthawi ya 6:00 buno. Monga matha izonse program ine makhala ndi ine Philip Nyirenda. Tatenga nthawi ndithu tisanapaseni program ine tipepese chifukwa cha zifukwa zosiyana-siyana matithokoza ndi Mulungu walero ndi musiku laleronso tili limodzi ndipo tikupasirani live kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe ku area 36 kumene kuli ma studios athu a VNV Media TV. Nthawi zonse program ine timapereka moni anzathu amene matisatira zigawo zosiyana-siyana, mchigawo chakumwera, mchigawo chapakati, komanso mchigawo chakumpoto monire kumeneko. Program ine ili chikhalidwe chake kuti kuyankhula kumakhala kochepa kwambiri koma nyimbo zimene zopereka chiyembekezo zimakhala tikupasirani mu program ine chifukwa timanena kuti Hymns of Hope nyimbo zopereka chiyembekezo ndikudziwa kuti itasonkhana malo amodzi kuti isatire program ine ya Hymns of Hope. Ndiye bwanji mundole kuti kuyankhula untapuma kaye chifukwa tikudziwa kuti anthu ambiri mukuyembekezera mutayisowa program ine mitima ndithu ili mwamba kuti kodi nyimbozo tiyambomvera nthawi zanji. Tithokoza la Nyirenda mlimenepo kumananga nyimbozo tiyambomvera nthawi zanji. Ndi nyimbo takukonzerani za nkhani zopereka chiyembekezo masiku amene tikukhalano. Nyimbo yambirira imene itiyambire program yathu ndikuimba kucha kwa mzathu Wonderful Bells, nyimbo imene akuti posachedwa apa tinyamuka kwathu chofunikira ndithu nsabato nkumanga zovala zonse zofunikira nkuvaliratu zonene kuchita tichitiretu chifukwa posachedwa apa tikhetu nyamuka kupita kwathu. Wonderful Bells zochokera mu mzinda uno wa Lilongwe. Posachedwa tinyamuka ulendo wa kwathu, ulendo wa kwathu Kenani. Lambatamanga kale sapatota vala, posachedwa tinyamukani. Posachedwa
Kuyimba kumene kwa mzathu amene wa Wonderful Bells, nyimbo yabwino kwambiri kutifika kwa nthawi yoyamba mu program imene ya Hymns of Hope pa VNV Media TV. Nyimbo zili nkati koma tisaiwale kwa inu mzathu amene matipeza kumene kuti osaiwala kuchita subscribe pa channel chimene cha VNV Media TV. Ndicho linga kuti ma program osiyanasiyana muzitha kuwasatira komanso muzitha kudalisika ni nyimbo zosiyanasiyana maulaliki ndi zina zotero zimene zimakhala pano pa VNV Media TV. Koma mu nthawi ino tili mu program imene ya Hymns of Hope, nyimbo zopereka chiyembekezo. Motero nyimbo inanso imene itifike posachedwa apa ndikuyimba kwa mzathu amene wa A Last Warning. Gulu limene linayamba kuyimba pakanthawi kwambiri, ayamba nyimbo zake pakanthawi, nyimbo ndithu zamatanthauzo, nyimbo zochenjeza, komanso mu nyimbo zawo ndi ulaliki wamphamvu umene umapita kwa ife tonse amene tili pano pa dziko lapansi, amene timasatira ndithu, amene timatchera makutu athu nkumvesera zimene zikuchitika, mmene makhala ndithu mauthenga amphamvu. Nyimbo imeneyi nyimbo inakuti kanthawi kasala kankakang'onong'ono, akuti timba dachola mwendo dansi yokuthaita ndi chimozimozi kanthawi kamene tili nako ndi kakang'ono kwambiri. Anthu ambiri timakhala tikung'ung'udza kuti ayi kodi Yesu abwera liti. Maulaliki ambiri amakhala operekedwa tinamba kuamva tili ana, tili ndi zaka 10, nkumakula nkumangoti Yesu abwera, koma sitimadziwa kuti azafika liti. Chimenecho ndithu chizikhala ndithu chilingaliro chathu, tisambe ndithu kunyutulira popeza tikuona chedwa. Tateni toneni kuyimba kumene kwa Last Warning.
Kuimba kumeneko kwa Last Warning kulifika program ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Program ndi makhalu pasane nyimbo zokazoka zopereka chiyembekezo madzulo buno titamaliza kugwira ntchito zathu masana usiku uno timabwera pano kupasane nyimbo zimenezi zopereka chiyembekezo. Motero nyimbo inanso imene tifika posachedwa apa ndikuimba kucha kwa mzathu Mbewe Family. Mbewe Family amene wandithu ndabusa Pastor Mbewe. Pastor Mbewe ndi banja lawo adakhala pansi nkuona kuti abanje titafoma kuteti kuti tizimba ifeyo adze bambo muli ana mmene mbanyamata Pastor Mbewe. Nyimbo imene akuti ndiyenda naye Yesuyo. Nkofunikira ndithu pa moyo wathu wa siku ndi siku kumayenda naye Yesu nkomachita zonse zimene Yesuyo amafuna. Tikatero timakondweresa tatu atokhala kumwamba. Kuimba kumeneko kwa Mbewe Family. Ndiyenda naye Yesu mbuye, ndikondwa nthawi zonsezo, ndipeza chiyanjano chakecho, ndikwalitsidwa ndi iye. Ndiyenda naye Yesu mbuye, ndifuna atsokozene, pokangamira pa mpulumutsi, sinditayikako sebi. Ndiyenda naye Yesu mbuye, ndichite chifuniro ke, analonjeza kutangatabe, adzakwaniritsa zonsezo. Ndiyenda naye Yesu mbuye, ndifuna atsokozene, pokangamira pa mpulumutsi, sinditayikako sebi. Ndiyenda naye Yesu mbuye, ndavomereza chimolo,
pamodzi ndizayenda konseko muchiyanjano chakecho. Ndiyenda naye Yesu mbuye, ndifuna atsogozene pokangamira pampulumutso. Sinditayikako sebi. Ndiyenda naye Yesu mbuye, ndifuna atsogozene pokangamira pampulumutso. Sinditayikako titokoze kwambiri kuyimba kwa mphamvu kumeneko Mbewe Family Quartet basira nyimbo yabwino kwambiri kwa nthawi yambanso nyimbo imeneyi kulifika mprogram imeneyi ya Hymns of Hope on VNV Media TV. Siri kudziwa tikuonera kwanu mu ora limeneli mwadalisika motani nyimbo zimene tikupasani musiku lero kodi zikukhuza motani mitima yanu ndi uthenga wanji umene mukupindula nawo mu nyimbo zimene tikupasirani madzulo buno mu program imeneyi ya Hymns of Hope. Tikudziwa kuti ena program imeneyi timazayionera masana angakhale masana awo mu nthawi imene tikuonera nyimbo zimenezi zikukhuzani motani, zikulankhulani motani kapena zikupereka uthenga otani mitima yanu. Ndifake timabwera ndi program ineyi ya Hymns of Hope. Ndipo nyimbo inanso imene ifike tukemba kwanza tu achiwandira Senior Youth Choir, nyimbo imene yakuti wauka. Kristu wauka lelo,
Kuyimba kumeneko kwa Chiwandira Senior Youth Choir, nyimbo imene kuti wauka, nyimbo imene inso ndi kwa nthawi yoyamba kuti ifika program imene ya Hymns of Hope pano pa V&V Media TV. Timanena mobwereza kunena kuti pamene tikudalisika ni nyimbo zimenezi tisayiwale kuchita subscribe channel chimenechi cha V&V Media TV. Ndicho linga chonena kuti zabwinozi zikufikani nthawi ndi nthawi, ndicho linga choti muzidalisidwa na apeza chitonthozo mu nyimbo komanso ma program osiyana-siyana amene timakupasirani pano pa V&V Media TV. Ndi pamene tili ni moyo, pamene tili ndi thanzi, tiyeni ndithu tisakane ntchito imene Mulungu watipasa ndiyo yofalitsa uthenga wabwino wa Mulungu wathu okhala kumwamba. Tipitirizebe kulalikira kuti posayidwa apa Tate wathu Yesu Khristu komanso Mbuye wathu akhala kubwera. Sichinathe iyayi, sudi nchakale koma posayidwa apa ndithu Yesu Khristu akhale akubwera. Ndiye tiyeni tisakane ntchito imene. Alipo anthu ena madera ena amene akufuna kumva mawu a Mulungu koma nkutheka mwina sakuamva chifukwa ifeyo tangokhala. Tiyeni ndithu tipite madera osiyana-siyana tikafalitsa uthenga wa Yesu Khristu. Ndikudziwa kuti pali magulu ena amene timapita m'malo osiyana-siyana. Zimenezo ndizo zofunikira kuonesa kuti ife sitikukana ku ntchito imene Mulungu wathu okhala kumwamba watipasa kuti ife tigwire pamene tili pano pa dziko lapansi. Zonsezi kufikani ngatikati ma program imeneyi ya Hymns of Hope. Timakatipasana nyimbo komanso kuyankhulana mwapo ndi apo nkuongolerana na mapasana mauthenga amenewa kuti atithandize ife tikhala moyo wa pano pa dziko lapansi. Kwa inu amene matipeza kumene AI tili ndithu mkatikati tikaonanso pamunenso nkumaliyereche fatasani nyimbo imodzi yoti tupasireni kenako ife pano tisanzike ndi nyimbo yomalizira imene itimalizire program yathu ya siku la lero. Ndanzathu aja a Hope for Salvation Singers, nyimbo imene kuti Bale konzeka kuyimba kwa Hope for Salvation Singers. Ndi imenenso itimalizire program yathu ya siku la lero madzulo buno mu program ine ya Hymns of Hope. Bale konzeka mu uthenga wathu wa lero tingokamba nkhani zokonzeka kufalitsa uthenga zimenezi ndi zofunikira. Tithokoze kuti munapanga chisankho chokhala pamenepo kusatira program ine ya Hymns of Hope imene timayankhula pang'ono nyimbo zimene zimapereka uthenga waukulu komanso timabwera pano kugawana mauthenga amene tikwamva mu nyimbo zosiyanasiyana zimene timakupasirani. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Ndithokozenso inu nonse amene munapanga chisankho chokhala pamenepo kusatira program ine ya Hymns of Hope, nyimbo zopereka chiyembekezo. Ndithokozenso cameraman Brian Katumba chifukwa choonetsa di program ine tikupasirani komanso kuoneka imene yaonekeramo. Pitizani kuonera ma program osiyana-siyana pano pa V&V Media TV. Makoma nonse, bye for now. Bale wangazindikira kuti Yesu abwera so kuzatenga olungama kupita nawo kumwamba komwe yakakale limozindi mbuyeyo. Bale wangazindikira kuti Yesu abwera so kuzatenga olungama kupita nawo kumwamba komwe yakakale limozindi mbuyeyo. Konzekera mbale wanga lapani chimo lanu laselili chakuti zina lanu lilemenwe bukula pamoyo. Sanyadile za mawa watisimusi wa mawali balanjila pani chimo lanu mene mukalindi moyo. Konzekera mbale wanga lapani chimo lanu laselili chakuti zina lanu lilemenwe bukula pamoyo. Sanyadile za mawa watisimusi wa mawali balanjila pani chimo lanu mene mukalindi moyo. Jala matenda zisakulepelese kukalo wa mufumu wa kumwamba. Kumbuka mafuto omwe Yobu anakumana na okomasa na mtaye Mungu. Jala matenda zisakulepelese kukalo wa mufumu wa kumwamba. Kumbuka
Kumbuka mafuto omweyo Bwana kumana na oko masa na mtaye Mungu. Konsekela mbale wanga lapani chimo lanu la selili chakuti zina lanu lile meme bukula pamoyo. Sanyadile samawa poti simusi wa mawali balanji lapani chimo lanu mene mukalindi moyo. Konsekela mbale wanga lapani chimo lanu la selili chakuti zina lanu lile meme bukula pamoyo. Sanyadile samawa poti simusi wa mawali balanji lapani chimo lanu mene mukalindi moyo. Konsekela mbale wanga lapani chimo lanu la selili chakuti zina lanu lile meme bukula pamoyo. Sanyadile samawa poti simusi wa mawali balanji lapani chimo lanu mene mukalindi